les échos. Le sifflet d'un navire, un tintement de cloche, l'appel de la trompette ou le bruit des canons réveillent des échos dont nous nous étonnons. Quand l'air est immobile ou que l'orage est proche, comme sur une eau calme une pierre ricoche, ils s'en vont, ces échos. Ils redisent des noms qui firent tressaillir le roc où nous planons et qui sont une gloire, peut-être un reproche. Car nous parlons encore, pauvres agonisants, des braves d'autrefois, soldats ou paysans, qui rêvaient follement de voir la délivrance. Mais quand à leur timon de quelques fiers vaisseaux, tout à coup bat au vent le pavillon de France, c'est du fond de nos cœurs que montent les échos.